sebelah sini. Kongkoh laler obrolannya orang kampung, yang kagak tahu tapi so tahu. Kongkoh laler tongkrongannya, yang kalau ngumpul pasti ngelantur. Apaan aja diomongin? Ape aja diomongin, ape aja diobrolin, ngalor ngidul kagak ada jungsrungannya. Biar kate cuma ngobrol, biar kate cuma kongkoh, tapi kalau yang diomonginnya bener, jangan pada ngomongin orang. Insya Allah ada manfaatnya. Woi, kongko aja lu pada. Pergi di sana. Iya, Po. Er, lu inget kagak? Waktu zamannya baba kita masih pada muda. Lu inget tak? Oh, tempat baba gua noh ngangon kebo. Dulu mah yang namanya di situ, la ilah illallah. Alang-alang banyak banget. Nah sekarang maksudnya kehidupan kita udah beda banget, Her. Iya, makanya dulu orang mau mandi sini ngeri, Wi. Lah iya. Zamannya dulu cecang pada nunggu. Banyak banget, Bang. Di mana aja tuh, ya Allah, dan ular itu ngeri banget ya kan. Pokoknya nggak berani dah orang mancing di babe omek sono-sono nggak berani, tapi alhamdulillah sekarang. Iya. Ya kan? Orang-orang di sekitar rumah kita mau pergi rekreasi nggak jauh-jauh. Nah, itu yang saya demen sekarang, Bang. Rawa juga jadi bagus, sampai kayak setu, ya kan? Nah, iya, pinggiran dipasang batu coba. Tahu nggak? Laki sini datang ke sini, noh, lihat apa noh? Iya kan? Nah, iya. Mancing berduaan. Anaknya lagi main. Itu dia. Ya sono anak-anak pada lari-lari, ya kan? Lah iya. Jadi enak gitu wilayah kita jadi enak. Banjir juga kagak, Bang. Hanya yang pertama sekali soal banjir kagak ada. Sebab ada normalisasi namanya kali. Tuh, yang saya demen sekarang, Bang. Makanya, cuman yang dari gue pikirin sekali nih, Bi. Heeh. Persoalan normalisasi enggak terus. Yang mana, Bang? Ono kayak kali no. Kan udah kagak diterusin lagi sama ke sono. Elah, itu mah Bang, biarin, itu mah urusan pemerintah. Iya. Nah, kita mah ikutin aja dah. Mudah-mudahan cepat sih diterusinnya ya. Ya, iya. Tapi emang benar juga, Bang. Kalau itu istilahnya diterusin, Bang. Heeh. Ya kita juga sumpah sama kita kepengen ke bandara. Itu dia. Naik mobil juga cepet, Bang. Iya. Nggak ada Iya. macetnya. Makanya sebab udah ada jalan pintas. Nah. Tuh. Ya kan? Iya. Oke, apa juga jadinya di kampung kita mau kemana nggak susah, Wi. Ya, gampang jadinya. Soalnya sarana perjalanan yang namanya kendaraan ada. Nah. Itu. Jadi Iya. emang, cuman dengan kita ngomongin soal kayak gini memang kagak ada habis-habisan, Wi. Ya, iya. Apalagi kalau sekarang nih namanya masalah corona, Wi. Heeh. Corona kan udah mulai yang namanya PSBB udah mulai direnggangin. Iya, bener, Bang. Gue girang banget nih, gue girang banget. Nah, ya, saya demennya juga begitu, Bang. Ah. Istilahnya PSBB udah direnggangin nih. Ah. Palang pintu juga biar bagaimana sekarang kita namanya udah ada. Kali sekali dua kali. Itu dia. Dalam 1 bulan udah ada dah yang nyuruh kita main. Iya, bener. Iya, kayak lagi itu kita main di gang masjid. Heeh. Di rumah Bang Haji. Nah, iya. Ada di sini. Ya kata gitu dah. Ayo lu mau ngomong apa? Itu kan punya saya. Itu kan punya saya. Ya itu punya lo, terus lu mau ngapa nih? Obekan apa lagi, Bang? Ini, Bang. 2 kontrakan agak gol-gol. Tanah begitu juga. Ya lu salah, Gus. Kalau yang namanya urusan obekan, kalau lu ada pembelinya, kudu ada barangnya. Nah. Nah, kalau lu ada barangnya, kudu ada pembelinya. Cocok. Kan begitu. Nah, iya, jadi pas. Dan dia mah lain. Heeh. Pembeli ada, barang kagak. Balik ada juga. Barang ada, pembelinya kagak. Ya. Bagaimana mau jual? Kagak bakalan. Begini, Bang. Iya. Ada yang mau, ada yang butuhin. Masih dong. Iya. Ada ini kan, apa, palang pintu. Palang pintu? Iya. Oke. Ini teman ponakan saya, Hah? bisa mau pakai palang pintu. Oh, maksudnya, Pak, temennya nih dia nih punya ponakan, nyuruh manggil palang pintu. Lu nyuruh gua berdua main palang pintu. Kira-kira abang masih main nggak? Ya mau aja kalau ada mah. Tapi pakai ditanya begitu emang kerjaan kita. Itu dia. Jadi mau, Bang? Ya mau. Mantap. Iya. Emang dasar bocah daglok, PA ya mah. Iya, jadi apa mau? Lah ya mau. Ya udah kalau begitu saya ambil panjernya. Hah? Panjernya. Panjer. Iya, ngomong-ngomong begini, Bang. Iya. Dia dibagi berapa nih? Buset. Lah begini, Gus. Kalau kita mah yang namanya punya urusan, tetap ada jatahnya bakal lu. Ada masing-masing Ada. Lupain. Iya. Kalau gitu. Jadi kalau begitu saya ngambil panjer ya. Ambil dah. Bentar ya. Bagi gua panjer ntar. Iya, saya bagi. Aus. Itu punya siapa? Ini punya gua. Saya ambil panjer ya. Ya, gitu ya. Iya dah. Ya, Bang ya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset, mau kemana? Ah, kacau. Makanya, coba lari ke sono. Tahu. Udah kecebur kita yang repot. Hanya dasar orang. Tapi emosi Agus ya. Ya. Soal usaha nggak ada ininya cuma nggak ada matinya. Apa aja dikerjain. Yang temennya dia begitu, Bang. Kita boleh contoh yang namanya usaha kita jangan sampai kalah semangat. Iya. Iya. Contohnya nih, Ah, persoalan-persoalan yang di kesenian kita masih terus berjalan walaupun ada apa kita pakai. Iya, Bang. Juga emang biar katanya biar bagaimana juga, biar katanya namanya urusan obekan, kita biar katanya palang pintu juga. Lu minum apaan itu? Agua. Buset, agua lu kali. Apa sih, Bang? Lu minum air gunung maksudnya? Air gunung asli. Begini gua bilangin, Her. Kalau lu minum air gunung, mendingan lu pergi ke gunung, lu bawa botol, lu masak. Itu namanya air gunung. Lu kagak tahu itu air dari mana. Ya, emang apa air soal kayaknya air kayak gini ngapa emang? Sakit hati gua. Sakit hati. Lah ya makanya udah jangan minum yang begitu, Mak. Terus? Lu minum kalau lu mau minum air gunung, lu ambil aja air gunung, lu masak sendiri. Jadi jangan ini nih. Lah jangan itu lu minum, ngapain itu lu minum? Kurang ajar banget. Ya udah gua kagak minum itu mah. Lah iya. Cuman persoalannya kan begini. Gimana? Bagaimana caranya kita nih? Ya, tetap kita minum yang sehat. Bener. Tapi jangan ada yang namanya penyakit di hati. Nah, maksud gua dari tadi begitu. Oh gitu. Lah iya. Lah bukan yang ngapa kita mah. Sekarang begini, Her. Dari zaman babak kita dulu. Bener. Lah kita mah kalau yang namanya minum juga emangnya bener. Air dari sumur. Wilayah dari sumur. Ya. Air mentah aja kita minum masih nggak ngapa-ngapa. Karena masih bagus. Nah, Iya. makanya lu jangan salah. Minum aja. Tanya dulu istilahnya. Bener itu salah apa kagak? Lah kalau yang udah terlanjur gimana? Yang udah terlanjur udah biarin, yang belum jangan. Diikutin. Lah jangan diikutin, mah ngapa diikutin? Kenapa? Ya udah kalau gitu mah gua nggak mau main lagi mau kayak gitu. Oh iya, kudu jangan, pokoknya begini dah ya kita mah. Kalau yang namanya ada urusan, ini bocah apa ya? Lah, bocah apa? Iya. Gila kali bocah, gila kali ya. Hei, kongkolah sini. Kongkoh lalor obrolannya orang kampung. Kang kagak tahu, tapi so tahu. Kongkoh lalor tongkrongannya. Kang kalau ngumpul pasti ngelantur. Apa aja diomongin? Apa aja diomongin, apa aja diobrolin, ngalor ngidul kagak ada jungsrungannya. Biar kate cuma ngobrol, biar kate cuma kongkoh, tapi kalau yang diomonginnya bener, jangan pada ngomongin orang. Insya Allah ada manfaatnya.